Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pelimaken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru idatkenna. Ngaloi kata enda, mari sipuji Tuhan rende kita Kitab Ende-endenta nomor 290, ayat 1 ras ayat 2. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, ogen si pemena i bas pekan penatalayanta i bas berngi si pelimaken enda, ibuat i bas padan si ndekah, Rut 2 ayat 1 seh 3. Iogeken kami kata Tuhan bagenda nina, Rut erdahin i juma Boas. Lit sekalak kade-kade Naomi si Boas gelarna. Ia senina Elimelek ndube. Ia kalak bayak janah mehangke kalak kerina man bana. I bas sada wari nina Rut man bibina Naomi, "O bibi, laweslah aku lebe ku juma mumahi ruhi gandum si tading ibahan kalak si rani. Ugapa pe lit nge kari aku jumpa kalak si nggit ngaloken aku erdahin ras ia." "Bage-bage anakku," nina Naomi. E maka berkat Rut ku juma, iikut-ikutna kalak si rani, ipumahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani. Alu la isangka-sangka, rembang ka pe ia erdahin i bas juma Boas. Si jenda me kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si teptep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope denga si begiken kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Tuhan, puji-pujin si endesken kami arah pekan penatalayanen i bas berngi si pelimaken enda. Bahanlah Tuhan, ertambah-tambahna keriahen kami. Malem ate kami maka Kam nge Dibata ncukupken kerina kebutuhen geluh kami. E maka i bas paksa enda Tuhan ate kami pe tole megiken kerna kataNdu. KesahNdu si Badia si ngajari kami ras si pepanken kataNdu ku bas pusuh kami. Gelah kataNdu e Tuhan si mpetetap kami i bas ndalani wari-wari aminna erbage-bage perbeben. Kam Dibata tetap engkelengi dingen pe si ngarak-ngarak geluh kami. KemahenNdu si nehken kataNdu pe Tuhan pasu-pasu Kam. Ibereken Kam gegeh ras kengasupen guna banci ipakeken Kam kemahenNdu ngerana man kami kerina. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi nats khotbahta i bas pekan penatalayanen berngi si pelimaken, ibuat i bas padan si mbaru, e me i bas 1 Timotius 6 menaken ayat 6 seh 10, bagenda nina kata Tuhan ioge kami man banta kerina. Tuhu agama erbahanca kalak bayak, adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin ntah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen si jahat, si erbahanca kalak gedap dingen kernep. Sabap merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Seh enda me pengogen Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Kerina kita perpulungen GBKP i belang-belang doni enda, terlebih man kekelengen kami kerina perpulungen GBKP Runggun Cinta Dame. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, temanta i bas wari si sendah, enda kari si jadi bahan renungenta guna banci natap kita i bas erbage-bage kiniseranta, perbeben, kepeken, Dibata nge si ncukupken kerina keperlun geluhta. Tema ncukupken keperlun geluh, ntah pe ketahanen keuangen resesi. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i babo doni enda kerina kalak enggo pasti perlu sen. Kai pe status sosialna, uga pe ganjang pangkatna, uga pe keadaan kegeluhenna. La tuhu adi lit kalak ngataken ia la butuh sen. Ola lebe jelma pe senina ras turang, kerina kita tentu lit atenta terpenuhi soal kebutuhenta. Gelah tetap wari banci kita man, tentu lit ka baju, banci ka nukur bensin, nukur taneh, nggalari listrik, lau, nggalari biaya anak sekolah, rumah, ras si debanna, si debanna kerina. Enda me tentu keperlun-keperlun manusia nggeluh i bas doni enda. Bahkan senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kegeluhen bergereja ntah pe kegeluhen rohani, tentu enda pe membutuhken sen. Nukur buku PJJ, PA, uga si erdahin, terlebih pandita i tengah-tengah gerejanta, bage pe pegawe i tengah-tengah klasis, moderamen, pembangunan gereja, butuh dana, butuh sen i bas RPI. Ngelaksanaken program-program gereja enda pe butuh sen, melala denga. Sen senina ras turang tentuna enda mempunyai pengaruh si cukup mbelin kal i bas kegeluhenta selaku manusia. Aminna pe la terligen batanta i bas situasi COVID-19, pertumbuhen ekonominta pe sangat sulit, ya. Janah kuartal kedua lewat bulan telu pertumbuhan ekonomi Indonesia buruk. Tapi amin bage pe senina ras turang, adi sinen kai si kataken Menteri Ekonominta, ya, maka aminna pe situhuna i bas situasi COVID-19, ekonomi si resesi, tapi ternyata enda la erbansa anjlok kal kita Indonesia, aminna pe piga-piga negara banci ikataken ndabuh erkite-kiteken pandemi 19 enda. Anjlok ekonomina negara-negara maju bagi Korea Selatan, Singapura, ya, Prancis, bahkan Amerika pe. E maka puji Tuhan, atas mungkin kerja pemerintahenta, e maka kita kedungenna la seh kal resesi si erbahanca ekonominta terpuruk ku serendah-rendahna. Jadi enda me kenyataan si nihadapi i bas situasi COVID kedungenna, tentu enda pe mempengaruhi ku bas situasi keuangan gerejanta. Banci sinen piga-piga klasis i tengah-tengah belang pelayanan GBKP defisit, ya. Lit me maka piga klasis enda harus isampati guna penggajin pe, contohna pegawe bage pe ras pandita. Janah seteh maka genduari informasi moderamenta pe defisit 3 M. Enda ngataken maka kepeken COVID-19 memang mempengaruhi ekonomi, jenari mempengaruhi ka perekonomian i bas gereja mendukung pelayanan-pelayanan. Ngidah situasi enda senina ras turang. Apakah betul-betul memang kerina kita ngawan ni perpulungen GBKP atau piga-piga klasis memang betul-betul resesi kerna ekonomi? Tentu enda kari dengan jujur kita harusna memang sieteh uga kin situhuna kegeluhen ekonominta pribadi lepas pribadi. Resesi adi menurut majalah Forbes, resesi enda penurunan signifikan dalam kegiatan ekonomi yang berlangsung selama berbulan-bulan, bahkan mungkin bertahun-tahun. Jadi penungkunen man banta erkiteken moderamen pe defisit 3 M, betulkah memang kita mengalami resesi ekonomi i bas paksa enda? Atau justru malah yang paling utama labo kepeken resesi dalam arti ekonomi, tapi resesi kiniteken. Uga kerna kehadiren adi kebaktin i rumah, apakah terus dilanjutken perpulungen guna erbahan kebaktin? Tentu bukan masalah jumlah persembahen, tapi ukur maka geluh enda ijujuri Dibata, iatanken Tuhan dengan geluh i bas doni aminna situasi COVID. Apakah ini betul-betul memang isyukuri, igejapken? Alu bage senina ras turang, kita tidak resesi kiniteken. Tapi adi kinitekenta enda paguh, tetap sieteh sigejap maka Dibata si erkuasa, Dibata si njagai kita, e maka alu bage senina ras turang, ekonomi tentu sigejapken lit nge jalan serpang pulahna. Roda ekonomi memang berdampak ka nge ku gereja. Tapi sada hal si pasti senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kegeluhenta adi megermet kita, maka kepeken soal perduiten enda la banci kita remeh, gelahna alu bage perduit, kerna perduiten e digejapken rehna idur Dibata nari, labo e sada-sadana perjuangan hidup di dunia ini. Tentu kai si lit i bas kita ngasup denga kita ngataken bujur, aminna pe dari segi ekonomi tentu mengalami piga-piga perbeben i tengah-tengah masyarakat bangsanta. Arah nats 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10, i jenda iingetken kita, ola sempat min kita memperhambaken uang. Ola sempat min sen si ngaturken kegeluhenta. Ola ka alasen kerna kolekte maka la kita erbahan kebaktin. Mon lit ka alasen man banta susah kal, uga ningen banci kebaktin adi sangana ekonomi pe susah. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, arah nats enda, uga tuhu-tuhu Paulus ningetken maka sen enda ola jadi sibahan jadi tuan ntah pe Tuhan. Hati pikirenta ola terfokus hanya ku sen, sen, ku sen. E maka perlu kal kita i bas nggeluhken geluhta selaku kalak si erkiniteken, kita selaku anggota ngawan ni GBKP i bas pekan penatalayanen enda, mari sitatalayanken kegeluhenta, sitatalayanken perduitenta, sitatalayanken kinitekenta, gelah alu bage bagi kai ndai sikataken i bas invokasionta, kita jadi kalak pentar. Adi kalak pentar nina ndai, tentu keperlun geluhna icukupken. Kalak si erkiniteken, kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahenna. Luar biasa. Nggeluh i bas kemewahen. Tapi kalak motu nina ikerikenna, ya, ikerikenna si mbaru datna. Kuan-kuanen 21 ayat 20. I bas situasi COVID-19, uga kita pentar, tetap lit pengarapenta, tetap paguh kinitekenta, e maka banci sidahiken dahinta, sisadari maka kerina keperlun geluhta enda adi kita erkiniteken kempak Tuhan, tetap nge Dibata si masu-masu kita. Enda banci kita erlajar arah kegeluhen Rut. Mbelin kal perbeben Rut, mbelin kal pergumulenna kerna ekonomi, i ja ras bibina ndube tuhu-tuhu enggo ndekah kal ia ngalami keterpuruken i bas ekonomi erkiteken situasi keadaan sanga si e. Tapi kai si terjadi banci sinen i jenda erlajar kita senina ras turang, maka Rut la kem. Sadar dia nandangi keadaan. Sadar nandangi situasi si terjadi bas paksa e, alu bage turah pusuhna. Turah inisiatif. Jenari mau melakukan sesuatu. Banci sinen, arah kai sura-surana ndube, ijin pamit ia man bibina, maka mumahi ruhi si tadingken kalak si rani gandum. E me bentuk tandana, maka Rut di situasi yang cukup sulit, perbeben si cukup mbelin, ia ndahiken dahinna, la ngenehen, la pilih-pilih dahin. La ipilih-pilihna kai nge ndia si mehaga idahiken. I jenda ngatakenca man banta, maka arah sosok Rut dengan situasi yang sangat sulit, i je inisiatif, la ia kem. Mungkin situasi bas paksa enda pe tentu dituntut kita lebih berpikir, uga kita kreasi, kreatif, guna erdahin, guna banci nggeluhken geluhta, gelah ola kari lit alasenta erkiteken COVID, kadeta pe lanai lit, mesera siakap, padahal senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, arah invokasio ndai ngatakenca adi kalak penter kiniteken man Tuhan, inikmatina terus kebayaken si enggo ibereken Tuhan man bana. Jadi, ndahiken dahin guna banci ncukupi keperlun geluh, enda me ate Dibata i bas pekan penatalayanen berngi si pelimaken enda. Mbelin semangat motivasi Rut uga kita i bas situasi COVID enda. Sitimai nge situasi normal, akhirnya kita menganggap bahwa dengan situasi normal ngenca kita banci cukup kerna kebutuhan kegeluhenta. Teklah kita maka kerina keperlun kegeluhenta Dibata si ncukupken. Ulangen 11 ayat 13, lit syaratna memang. Ikutken perentahna, kelengi Dibatandu, dahiken dahinna alu bulat ukur. E maka i bas Ulangen 11 ayat 14 seh 15, i je kepeken ketika kita taat terus kepada Tuhan, Tuhan tetap memelihara kehidupan ini. Alu bage ayat 14 ras 15 Ulangen 11, pasu-pasu Tuhan rehen, reh ku ja, reh ku juma, reh ku pendahin-pendahin si deban. Jadi senina ras turang, mari si inget kerna kegeluhen Kaleb. Ya, Kaleb si ipake Musa guna jadi pengintai bersama 10 pengintai. Ternyata Kaleb dan Josua percaya bahwa Allah pasti memelihara. Allah pasti mereken tanah Kanaan e man bana. E maka berita keyakinenna, berita pengarapenna pemeliharan Tuhan. Enda me isehkenna man Musa. Aminna 10 pengintai nilah, la akapna mungkin erkite-kiteken, enggo intipna kerina kekuatan-kekuatan si lit i bas tanah Kanaan. Ya, banci sinen senina ras turang. Uga Kaleb, Josua ngarak-ngarak Musa i bas erbage-bage perbeben kegeluhen i tengah-tengah padang gurun. Tapi duana iatek pasti Tuhan sanggup memberikan tanah Kanaan. 85 tahun umur Kaleb, igejapkenna pemeliharaan Tuhan. Allah terus ngarak-ngarak. 45 tahun i padang umur-umurna, je seh ku 85 tahun kenca enggo ia seh ku tanah Kanaan, igejapna bahwa ketika tetap taat, ketika tetap percaya nandangi pemeliharaan Tuhan, ternyata Tuhan tetap njagai. Jadi i bas paksa enda pe senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, isingetken memang, adi labo kita merangap, kerina pasti kegeluhenta enda icukupken Tuhan kebutuhen geluhta. Ola kencang uga pe situasi ekonomi. Tapi kita selaku kalak erkiniteken, bagi kiniteken Kaleb, i bas ia nggejapken Tuhan si memelihara, Tuhan si naruhken ia, e maka nina umur 85 pe akapna senang sehat ia erkite-kiteken Tuhan si ngarak-ngarak ia. E maka alu bage senina ras turang, Tuhan Jesus pe ngatakenca, maka i bas Matius 6 ayat 33, darami lebe Kinirajan Dibata ras kebenarenNa, e maka kerina ibereken man bandu. Enda me tandana bahwa kita hidup di dunia ini ketika kita percaya bagi pertoton Tuhan, ya, bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Setiap wari kita katakan seperti itu tandana, kai kita perlu? Perlu kita daging, perlu kita sayur, perlu kita buah, dicukupkan Tuhan. Enda me senina ras turang i bas pekan penatalayanta wari pelimaken enda. Mari di tengah-tengah situasi COVID-19 enda, kita menatalayanken kehidupan rohani kita, ekonomi kita, sosial kita, terlebih bergereja kita. Gelahna alu bage, memang situasi enda erbahanca defisit nina moderamen, tapi ersada arihta kerina ngawani perpulungen. Kai banci kulakoken, Tuhan? Ya, aku enggo ijagandu, enggo iarak-arakndu, bengket ku tahun 2021 enda. E maka alu bage pasti kita ndatken pasu-pasu erkiteken kita pe berpikir bahwa hidup kita ini adalah bisa membawa berkat. E tandana adi kalak cukup. Memang i bas pengogenta bahan khotbah 1 Timotius, adi enggo lit pangan ras bajundu, kenari kin nina. Ertina kai senina ras turang bahwa tidak ada perlu lagi yang diragukan di dunia. Uga kita tetap setia, uga kita tetap memprioritaskan Tuhan dalam hidup ini, pasti Tuhan mencukupkan kerina keperlun geluhta. Jangan pernah resesi kita dalam hal imanta, kinitekenta, erkiteken Dibatanta tetap nggeluh. Mbarenda nari seh rasa lalap Dibata si njagai kita i bas ndalani wari-warinta. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan, bujur katandu enggo ningetken kami. Katandu petetap ukur kami, Tuhan, maka nggeluh kami bas doni enda min situasi covid, krisis ekonomi si berdampak cukup luas erkite-kiteken pandemi 19 enda. Tapi tek kami, Kam nge Tuhan si ncukupken keperlun geluh kami. Kam nge Dibata si ngarak-ngarak, si memelihara hidup kami nggeluh i bas doni enda. Alu bage, Tuhan, i babo doni enda kami, i bas doni enda kami ijadikenNdu, tentu ras kerina isina. Ndube pe, Tuhan, maka Kam enggo njanjiken pasu-pasu nandangi tinepaNdu. Seh ngasa paksa enda, dem nge pasu-pasu e si rehna i dur Dibata nari. Ajari Kam kami, Tuhan, gelah ngasup kami makeken keperlun-keperlun geluh, bage pe ngasup ipakeken kami kiniliten kami jadi pasu-pasu man nterem jelma. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen paksa lit i bas ingan ras doni enda, ninta dage sekalak-sekalak, Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia. Persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, engkap. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-endenta 343 ayat 1. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jejaken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegehken di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggul, persembahen si enggo pepuluh. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Ertoto kita i bas pertoton sapatta, mari ras kita ertoto. Tuhan, bujur i bas Kam enggo ngarak-ngarak geluh kami. Igejapken kami nge, Tuhan, maka bekas pasu-pasuNdu, bekas keleng ateNdu, si ngatanken kami ndalani wari kami tahun 2021 enda. Igejapken kami nge, Tuhan, bekas penjujuriNdu ulih pendahin ras pencarin kami pe, Tuhan. Tetap ibereNdu gegeh ras kengasupen, guna banci ngasup kami, nggeluhken geluh kami. Bage pe Tuhan ngasup ka pe kami, erkiteken kuasaNdu, erkiteken gegehNdu. I ja igejapken kami keperlun geluh kami pe, Tuhan si ncukupkenca kerina. Jenari ajari Kam kami, makeken kiniliten, makeken pasu-pasuNdu e Tuhan, gelahna banci labo perayaken utama kami kerna perduiten. Tapi Tuhan tek kami, perayaken utama kami, uga geluh kami enda banci pekena-kena kami, guna tetap reh ngasupna nembah Kam, reh ngasupna ngejapken keleng ateNdu. Rembak kami ras Kam, ersada kami ras Kam, Tuhan. E maka situasi si uga pana pe, baik kesuliten keadaan ekonomi, situasi Covid-19, la erbahanca surut kiniteken kami, la bene kiniteken kami, tetap iandalken kami, Tuhan. Alu bage Bapa tek ka pe kami, i bas ndahiken dahin, ndalanken usaha, i bas situasi Covid-19 enda, Kam Dibata si mereken kerina kecukupen geluh kami. Bapa, ertoto pe kami, kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu i belang-belang pelayanen GBKP. Tuhan tetap si mereken kesehaten. Jaga kawaliNdu, Tuhan, i bas ndahiken dahin ngepkep jabu anak-anak pe kerina, mejuah-juah sehat-sehat. Jenari Bapa, ertoto pe kami, kerna pandita kami, Nora, ras piga-piga ngawan ni perpulungenNdu, bage pe ras masyarakat Indonesia, si kin i bas paksa enda, Tuhan, ngenanami perbeben erkiteken sakit pinakit Covid-19. TanNdu si melias si ngarak-ngarak, TanNdu si melias si masu-masu, Bapa, gelah alu bage ipakeken Kam kerina, tenaga medis, dokter, rikut ras tambar pe, banci Bapa ipakeken enda guna sehat kerina kekelengen kami, tek kami, pangan ras lo inemen e pe banci isalihken Tuhan, guna jadi tambar man kerina kekelengen kami si kin sangana terkapar erkiteken virus Covid-19 enda. Tuhan, pasu-pasu Kam bangsa ras negara kami, pemimpin kami kerina, Tuhan, terlebih-lebih si rencana i bas vaksinisasi i tengah-tengah bangsa kami. Bahanlah, Tuhan, enda kerina erdalan alu mehuli. Jenari arah vaksin enda Tuhan erdahin, arah vaksin enda Tuhan erkuasa. Gelah alu bage, Tuhan, kerina kami, masyarakat Indonesia, bage pe masyarakat dunia, sehat mejuah-juah erkiteken ndube itepaNdu kami guna kiniulin nggeluh i tengah-tengah doni si jadikenNdu. Bapa, ertoto pe kami, nandangi kerina kekelengen kami, anak-anak kami si sekolah, si kuliah, i bas situasi si bagenda rupana. Aminna ilakoken secara garing. Tuhan si masu-masu, semangat tetap erlajar, semangat tetap i bas ndahiken dahin sekolah ras bage pe semangat tetap ngikuti perkuliahenna. Malem nge ate kami, Tuhan, Kam nge si ngarak-ngarak anak-anak kami kerina, seh waktuna idungina persekolahen ras perkuliahenna, terpuji gelarNdu si badia. Tuhan, bage pe i bas paksa enda, pegegehi Kam kami kerina, i bas nggeluhken geluh kami, ndahiken dahin, ndalanken usaha, tetap setia, tetap taat nandangi kataNdu, e me jadi ciken kami. Bagi kai si enggo ikatakenNdu, Tuhan, adi idarami kami kerna kinirajan bage pe ras kebenaren, e maka kerina kebutuhen, kegeluhen, keperlun kami, Tuhan si ncukupkenca. Endam Tuhan pertoton kami, Bapa. Endam Bapa pingko-pingko kami. Alemi Kam kami bas dosa ras kesalahen kami, gelah metunggung kami reh man Tuhan, jenari metunggung kami ngaloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari sipuji Tuhan rende kita, Kitab Ende-endenta 255 ayat 1 saja. Mari kita ertoto, ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, jadilah peratenNdu i doni bage pe i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu mejuah-juah. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.